E dua na ivakavuvuli e solia mai na Kalou ni e vukei au vakalevu na noqu bula, sa i koya na Vosa ni Vuku. Ka e solia na ivakaro oqo na Kalou vei keda mai vei na nona parofita o Joseph Smith. Ka e tiko kina eso na dusidusi meda bulabula vinaka tiko. Eda kila tiko ni e tiko so na gunu, se na kakana, se na ka vaya, e rawa ni vakamavoataka na yagoda. Me vaka na alcohol, se na tavako, se na ka so tale vaya. Na Kalou e tukuna vei keda ni sega ni vinaka meda vakayagataka na veika vaka oqo. Ia, au taki tale ga kevaka eda na sega ni yagataka na ka ca, eda na bula vinaka kina, ena solia vei keda vakalevu cake na nona Yalo Tabu. Ka na taqomaki keda kina. Me kila rawa na bibi ni vakaro oqo, se na kena idusidusi, vakasamataka na ka ko sa kana tiko, kevaka e sega ni yaga vinaka ki na yago, me kua ni yagataka vakalevu. So na ka e vinaka, ia kevaka o kana vakalevu sara, sa na qai ca sara tale ga. Qai vakasamataka, o kila e tiko so na ka me vaka na alcohol, se so tani na ka e, kevaka eda vakayagataka vakalailai ga, ena vakamavoataki keda, ena na qai vucesa kina, sega ni via cakacaka. So na ka vaya tale ga e rawa ni kauti keda tani mai na noda matavuvale. Kau kila au raica ena noqu bula, so na tamata e yagataka vakalevu na ka ca, e qai tawase na matavuvale ka e ratou rarawa kina. E dua na noqu itokani sa voleka ni mate ena nona vakayagataka na eso na ka ca. Ia, au qai rawa ni raica kina ni bibi na ivakaro oqo. Kau vakavinavinakataka vakalevu vua na Kalou ni baleta e solia mai na idusidusi, au sa sega sara ni gunu alcohol se na kana tavako se levu na ka tale sa ca tiko ki na yago. Kau sa dau bula vinaka tiko. E sega ni tiko e dua na noqu mavoa levu se dua na tauvimate levu. E vinaka tiko ga na noqu bula kina. So via sureti kemudou. Ke dua na ka sa vakatawase iko tiko mai na nomu matavuvale, biu tani. Ke iko sa vucesa kina, biu tani. Ke sa vakamavoa tiko na yagomu, biu tani. Kua ni yagataka.